Fermi lì. Facciamo tutti insieme il conto alla rovescia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Buona Cocembaita a tutti! Dopo,